Фыццаг республикон конкурс Ирыстоны фидауц 2018, зӕгъгӕ, хатдзӕгтӕ скодта. Металлургты галуаны абон уыдысты кӕронбӕттӕн ерыстӕ. Мадзалӕй рауад ӕцӕг циндзинад. Архайдтой дзы канд нӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ нӕ, фӕлӕ ма Кавказы аивады курдиатджын кусджытӕ. Се хсӕн зарӕггӕнджытӕ Бугаты Зӕринӕ, Собиты Руслана, Саулохты Лана, Ногъайты Тимур, Лалыты Хъазыбег ӕмӕ Азӕмӕт Биштов. Конкурс цыдис ӕртӕ боны. Чызджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕртӕ къӕпхӕнӕй фӕлтӕрдтой фӕлладуадзӕн базӕ Порог небо-йы. Фыццаг уал чызджытӕ ӕвдыстой ирон ӕвзаг ӕмӕ историмӕ куыд ӕмхиц сты, уый. Уый фӕстӕ сын иртӕстой сӕ дӕсныдзинад ирон кафтмӕ. Стӕй та чызджытӕ равдыстой, чъиритӕ фыцынмӕ куыд арӕхсынц, уый. Жюрийы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ, афтӕмӕй архайджытӕ иууылдӕр разындысты ӕнтыстджын ӕмӕ сӕ алчидӕр аккаг у сӕйраг лӕвар райсынӕн. Уый та мӕнӕ радавгӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн 100 000 сомы у. Конкурсы мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фыццаджыдӕр фылдӕр базыдтон ирон ӕгъдӕутты тыххӕй. Конкурсӕн йӕ сӕйрагдӕр фӕлгонцтӕ уыдысты чъиритӕ кӕнын, кафын, стӕй иронау дзурын. Уыдӕттӕ иуылдӕр зыдтон, фӕлӕ сӕ уӕддӕр ардӕм адӕймаг куы рбацыди, уӕд ныфсджындӕр фӕци чъиритӕ кӕнынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр, уӕдӕ иронау дзурынмӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы конкурс, кӕй бацыдтӕн, кӕй дзы уыдтӕн, мӕ тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ.